Okay, wir machen jetzt weiter mit Teil 2. Hier wir haben natürlich Fragewörter. Di sini kita ada 5W 1H gitu ya auf Indonesisch. Hier wir haben wo, wohin, woher kalau menanyakan tentang tempat gitu ya. Wann, wie lange kalau kita bertanya tentang Zeit atau waktu, wie bagaimana gitu ya, warum, Grund atau alasan. Hier zum Beispiel Nummer 1. Wann waren Bernd und seine Freundin in Stralsund? Ja, und dann haben sie zusammen gemacht. Ya, so kita coba jawab. Wie lange? Ya, di sini ada wie lange. Karena di sini ada dauert, gedauert ya. Berapa lama turnya itu berlangsung gitu ya. Dan sind Sie nicht in Hannover ausgestiegen? Warum? Gitu ya. Kenapa kok Anda nggak turun di Hannover gitu ya? Warum mereka nggak turun di Hannover ya? Warum sind Sie nicht in Hannover ausgestiegen? Ya. Und dann wie haben Sie in Kassel getroffen? Ja, glaube ich. Wie atau when ya, siapa? Siapa yang dia temui di Kassel? Ya, und dann kita bisa pakai di sini wo di mana gitu ya, wo haben Sie zusammen gemacht, di mana dia melakukannya bersama. Und wir können auch vielleicht ja, so ist das. Nummer 5, lass man leer. Gut, und dann hier machen wir auch ein bisschen Zeitangaben von Präposition. Jadi di sini kita pakai Zeitangaben untuk preposition. Jadi ada preposition yang memang bisa dijadikan atau untuk keterangan waktu ya. So, wie zum Beispiel im Winter bin ich mit meiner Freundin zum Skifahren nach Salzburg geflogen. Nach der Ankunft, nah di sini ada kalimat pertama yaitu nach der Ankunft. Setelah tiba gitu ya, nach der Ankunft. Setelah kedatangan, ist es passiert. Itu terjadi. Ich habe den falschen Koffer genommen. Saya mengambil koper yang salah, falsch. Ya. Mein Koffer ist schwarz. Koper saya hitam, wie ganz viele. Seperti yang lainnya, banyak gitu ya. Ich habe das erst am Abend im Hotel gemerkt. Saya baru menyadari itu, merken itu menyadari di hotel. Ich habe den Koffer aufgemacht. Saya membuka koper tersebut, aber die Sachen haben nicht mehr gehört. Tapi gehört ya itu dari bukan mendengarkan tapi dari gehören. Ya, gehören itu artinya memiliki, belongs to me gitu ya. Da waren nur T-shirts und Badehosen. Ya, cuma t-shirt dan celana renang. Ab dem Moment, nah ab ya, ab ini juga merupakan preposition yang keterangan waktu.
Semenjak itu gitu ya, ab dem Moment war ich total faul. Saya sangat malas. Denn ich habe auf meinen Koffer gewartet. Ya, setelah itu saya harus menunggu karena saya harus menunggu koper saya. In der Zeit habe ich einfach im Zimmer gechillt. Ya, di waktu tersebut saya hanya chilling gitu ya, santai di kamar. Und Filme und Videos geschaut. Nach 2 Tagen ada nach lagi, setelah 2 hari. War der Koffer da. Kopernya ada di sana. Ya, das Wetter war wunderbar. Cuacanya wunderbar und ich bin viel Ski gefahren. Saya banyak bermain ski. Seit 4 Wochen. Seit. Ini juga preposition yang menerangkan tentang waktu sejak 4 minggu ya kita di rumah lagi, wieder zu Hause, for der nächsten sebelum for der nächsten Reise, sebelum perjalanan berikutnya, kaufe ich einen Koffer, saya membeli koper in grün, warna hijau gitu ya, das ist meine Lieblingsfarbe. Ya, jadi di sini ada ab, ya, ada an, ada in, nach, seit, vor, ya. Itu bisa kita gunakan untuk keterangan waktu. Ya, so ist das. Zum Beispiel im August gitu ya. Am 23. August biasakan kita menggunakan tanggal. Nach der Prüfung, setelah Prüfung gitu ya. Vor dem Urlaub, sebelum urlaub gitu. Vor dem Frühstück gitu ya, sebelum Frühstück und so weiter. Ah, itu dia. Und dann letzte, here saya mau menunjukkan arah mata angin dan juga weather ya, dan juga cuaca. Karena pas hören kita sering mendengarkan berita tentang cuaca. Norden ya, di sini ada Norden and Nord ya, utara, Ost, East atau timur, West, barat ya, Süd, selatan. Kita bisa bilang im Norden von Deutschland. Ya, di utara Jerman, im Osten Deutschland. Ya, di timur Jerman. Nah, kita bisa bilang seperti itu. Ya. So, hier zum Beispiel Text Nummer 1. Heute sind wir zur Burg gegangen. Hari ini kita pergi ke gunung. Der Blick auf die Stadt und die Berge war toll. Pemandangan terhadap kota dan juga gunung sangat bagus. Sonnig, ada matahari, cerah gitu ya, warm, ya, hangat, und kein Wind, dan tidak ada angin. Ein Traum, ya, seperti mimpi. Dan next here, berikutnya, so kalt, ya, dingin. Here is 4 grad, 4 derajat Celcius. 4 grad minus, ya, -4 berarti. Ya. Und es schneit. Ya, schneit bedeutet bersalju. Zum Glück, untungnya, gibt es Museen und Cafés. Untungnya banyak museum dan kafe. Ya. Next, heute haben wir Pech. Hari ini kita sial. Pech itu artinya sial. Das Wetter ist nicht gut. Ya. Cuacanya tidak bagus. Dan es regnet, hujan, und regnet, wir haben viel Zeit. Regnet und regnet, wir haben viel Zeit. Kita banyak waktu zum Shoppen, untuk belanja. Morgen scheint. Besok scheint hoffentlich die Sonne. Mudah-mudahan mataharinya bersinar. Scheinen ya, bersinar. Wir waren den ganzen Tag in der Stadt. Kita sepanjang hari di kota. Das Wetter war schön. Cuacanya bagus, warm und sonnig. Ya, hangat dan bermatahari gitu ya. Und nur ein paar Wolken. Hanya sedikit berawan, Wolken ya, awan.
Ya, jadi di sini ada sonnig, ya, matahari, bewölk, berawan, 18 Grad, 18 derajat, Regen, 12 Grad, sonnig, 15 Grad, Schnee, -4 Grad. Ya, so ist das. Ya, jadi kita bisa bilang windig, berangin, ice gitu ya, panas, windig, berangin, bewölk, berawan, sonnig, cerah, ya, warm, Sonne scheint, es regnet, hujan, schneit, itu bersalju, ya, und Grad, derajat. So, genau, das ist jetzt nochmal ein Text zum Üben. Ich glaube, das ist zuerst alles für heute. Das ist von Kapitel 12. Ich gebe euch nochmal den Kapiteltest und natürlich ein paar Übungen für Grammatik. Vielen Dank. Wir sehen uns natürlich nächstes Mal beim A2 und auf Wiedersehen.